Доҕоттор, аҕам ититик ытык санаата тылынан ыраах Ярославль куоракка айаннаан тиийэммин уол куолакалы туттаран дойдубар Майаҕа этэҥҥэ төннөн кэллим. Бу күнтэн ылата 1992 сылтан куурдуктар 11 күнүттэн бу куолакал алын тыалары уҥуордаан үөрэх уопсалооту ииги таптыыр-ытыктыыр майабытыгар күнэ турдун диэн алҕаатаҕым буолуохтун. Бүгүн ыраахтан уонна олохтоох баайдар туйуктар Дьэ, бүгүн дьылата айа төрөөбүт күнүнэн ааҕыллар буолуохтун. Уруй буоллун, айхал буоллун! Бүгүн биһиэхэ улууспут музейга улахан мунньах буолан бүттэ. Бу мунньах инициаторынан бу Бэбэчэк баай кыдьааннара буолаллар. Кинилэр бу хастааны бу 2-3 сыллааҕыта быһа туруорсаатыыллар Майаҕа часовня часовня диэн наада диэн. Оттон урут кэккэ сылларга Маннык даҕатан тыл быһыытын этэллэр этэ, онтон дьэ бу бүгүн улахан бу мунньах буолла диэн уонна оттон дьэ инициатива, оттон общественный инициатива дьэ уһуктан эрэр диэн билиэтээһин бу буолла. Онтон манна оттон сүрүн боппуруостартан сирин быһаарыыта, ол чочуобуна ханна туруохтааҕа диэн уонна тугун проегын көрүү диэн буолла. Онно бу бастакы хамыыһыйа ити Майабыт сэлиэнньэтэ төрүттэммит күнүн иннинэ, ол аата муус устар 10 күнүгэр мунньах өссө биирдэ мунньахтыахха диэн сүбэҕэ кэлэннэр тарҕастылар. Бу Сахабыт сиригэр бастакы биллэрин курдук нууччалар кэлэллэр. Ол нууччалар кэлэннэр бэйэлэрэ туспа итэҕэллээх дьоннор буллаҕа дии. Ол курдук православнай итэҕэлтэн илдьэ кэлэллэр. Ол илдьэ кэлэннэр туох баар бу Сахабыт сиригэр таҥара дьиэлэрин, манастыырдары, чочуобуналары тутан дьэндэтэн саҕалаан бараллар. Бу тоҕо бу Мэҥэ Хаҥаласка дьиэ буллахпытынан Мэҥэ Хаҥалас оччолорго киэн сураҕынан аатыран олорор улуус этэ, дьоно-сэргэтэ даҕаны элбэҕинэн уонна аар аартыктарынан буолар этэ. Ол иһин бу Мэҥэ Хаҥаласпытыгар наһаа элбэх таҥара дьиэтэ турбута. Олортон биирдэстэринэн бу биллэр Майаҕа турбут Яков Васильевскай таҥара дьиэтэ. Та билигин кырдьык кырдатыам этэ Яков Васильевскай таҥара дьиэтин туһунан. Ити таҥара дьиэтин бу Хара нэһилиэгин олохтооҕо оччолорго киэн ураҕан аатырбыт Иннокентий Дмитриевич Павлов буолар. Бэчэк диэн ааттыыллар этэ. Кини бу аатын наһаа бу туох билиҥҥи ылы ахтан ахтан кэллибит уонна өссө даҕаны биһиги кэнниттэн кэлэр көлүөнэ ахтыаҕа диэн эрэнэбит. Бу Бэчэк туһунан кылгастык ахтар буоллахха кини бэйэтин нэһилиэгэр наһаа элбэх үтүөнү оҥорбут киһи киһинэн биллэр, майгытынан, сигилитинэн даҕаны үтүө киһи диэн ахталлар. Ол киһи улаанан бээрэ бу бэйэм ата ааппын суолбун хаалларыам уонна дьоммун дьоммор-сэргэҕэ туора үтүөнү оҥоруум диэн 1902 сыллаахха муус устар ый 11 күнүгэр Яков Васильевскай таҥара дьиэтин бастакы тугун маһын түһэттэрэр. Дьэ уонна ол сыл бу дьон ахтыытынан көрдөххө Бэбэчэк баай бэйэтэ сэттэ кыыстаах эбит, наһаа элбэх кыыстаах, ол гынан баран биир соҕотох уоллаах эбит. Ол уолун Ярославль куоракка ыытар, 1902 сыллаахха уонна ол, ол уола толору аата Василий Иннокентьевич Павлов буолар, таптааннар Мэссээн диэн ааттааччылар. Ол уол куттаран саас эрдэ, ол 1902 сыллаахха манна Майаҕа аҕалан ылыҥкынас тыаһын тыаһаталлар. Куолакалы. Дьэ онтон аҕалаан бу Майа сэлиэнньэтэ төрүттэммит күнүнэн биһи ааҕабыт. Онтон халхыы барар буллахха тоҕо уол куолака? Тоҕо диэтэххинэ. Бу Бэбэчэк баай ити эппитин курдук элбэх баай кыыстаах эбит, оҕотох уоллаах эбит, уонна ол уола диэн куттарбыт буолан кинини уол куолакал диэн ааттыыллар. Норуокка ол аатынан биллэр. Онтон дьэ бу билэрин курдук ыраахтааҕы былааһын сулларыы буолар, гражданскай сэрии буолар, дьонтон сэбиэскэй былаас олохтонуута буолар. Ол кэмнэргэ бу Яков Васильевскай таҥара дьиэтэ аатын кыратык уларытан Васильевскай таҥара дьиэтэ буолан хаалар. Уонна ол буолан ол гражданскай сэрии кэмигэр сабыллар. Туох үлэни улаханнык ыыппат. Онтон 1930 сылтан бу олунньу ый 10 күнүгэр билэн курдук биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас диэн абыс саҥа улуус төрүттэнэр. Ол улуус киининэн Майаны талаллар уонна Ол онно улааттаһаам улахан тутуунан буолар таҥара дьиэтэ турдаҕа дии. Ол иһин райсовет, райком дьиэтинэн үс сылга үлэлиир. Ол аата 1933 сыллаахха дылы, онтон 1933 сылтан 1963 сыллаахха дылы районнааҕы почта дьиэтинэн үлэлээбитэ. Ол онно үлэлии сылдьан ол бу куолакалы буллаҕынан дьиэ таһыгар то почта оччотооҕу почта диэн ааттара буллаа дии почта таһыгар таһараннар олордон биһэллэр. Онтон дьэ бу Майа улаатан иһэр, ол курдук Майа улаатар кэмигэр манна пожарнай депо арыллар, ол пожарнай депо үрдүгэр таһараннар ол куолакалы иилэн биһэллэр. Онтон дьэ 1981 сыллаахха бу республикаҕа биллэр бөлүһүөкпүт, народнай поэппыт Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон кэлэ сылдьан ол куолакалы таба көрөн Ярославскай аатынан Саха музейыгар куоракка киирэн оччолорго онно биһи биир дойдулаахпыт Егор Спиридонович Шишигин директорынан олорбута. Киниэхэ тиийэн ол куолакал турар эбит, кини миэстэтэ дьиҥинэн таҥара дьиэтигэр туруохтаах диэн мин бэйэм бу көҕүлээһимминэн, бэйэм сүүрүүбүнэн, көтүүбүнэн Чөркөөххө бу музей комплекс арыйаары сылдьабын диэн онно көһүттэрэн онно туруохтаах диэн көрдөһөр. Дьон уулааны оччолорго бу Майаҕа баар музейбыт филиалынан үлэлии турбута. Куоракка онно филиал директорынан биһи эмиэ биир дойдулаахпыт киэн туттар киһибит Иван Егорович Зыков директорынан олорбута. Кини киниэхэ хорудах кэлэр, ол хорудахха билэн кини ол пожарный депоттан тиийэн тууртаран ылар уонна музейын таһыгар аҕалан олордон биэр. Дьэ ол курдук 1912 сыллаахха Дмитрий Конович кэлэн ол куолакалы ылан Чөркөөх музейыгар букатыннаахтыы илдьэ барар. Дьэ ол курдук онуоха ол Чөркөөх музейыгар турбута. Онон бу кэнники кэмнэргэ оччотооҕу бу олохтоох дьаһалта администрациятын баһылыга Тимофей Семенович Нестеров көҕүлээһининэн ыам ыйыгар 2017 сыллаахха тиэммит ол куолакалы устан ылбыппыт. Просто ыламмыт устубатахпыт, үс болдьохтоох дуогабар түһэрсэммит бастаан үс сылга диэн этэ, онтон өссө эбии 5 сыл диэн эбэн биэрбиттэрэ. Ол буолан тоҕоннук устан ыллыбыт диир буллахпытынан бу манна билэргит курдук Майабытыгар ол иккинин чуҥатта сыллаахха Майа төрүттэммитин туоһулуур ыһыах, Урахалаахха ыһыах ыспыппыт. Ол онно бастакы лыҥкынас тыаһа бу дойдутугар кэлэн тыаһаабыта. Дьэ онтон ыла бу музейбытыгар экспонат быһыытынан турар. Ону оттон бу Тааттаттан былырыын музейын үлэһиттэрэ кэлэн дьыбыттара. Онто кэлэ сылдьаннар то бу куолакалы биһи туох да диэбэппит, а так дөкүмүөнүнэн барыта биһиэхэ турар диэбиттэрэ. Ол гынан баран эһи Майаҕа, холобур бу дойдутугар хааларыгар биһи эмиэ наһаа сөбүлүүбүт, ону өйүүбүт диэбиттэрэ. Ол тугу ону Майаҕатыгар чосуобуну туттаххытынан уонна онно туруордаххытынан оччоҕо бэйэҕитигэр букатынаахтыы ылын диэн көҥүл биэрбиттэрэ. Ол иһин дьэ бу хамсааһын оттон бу этэргэ дылы күүскэ билигин хамныы турар. Уонна ол хамсааһын этэргэ дылы тиһэҕэр тиийэрэ эбитэ буолла диэн биһи бу музей үлэһиттэрэ оннук эрэллээхтик көрөбүт. Былырыын саас ити Майабыт төрүттэммит күнүгэр олоҕото бу бэбэчэктэр сыдьааннара диэн бар. Оҕолор көҕүлээһиннэринэн бу туох куолакал. Майаҕа хааллын диэн подпись хомуйбуттара. Бу ол подпиһы хомуйан билиҥҥи баһылыкпыт Дмитрий Иванович Тихонов бэйэтэ Ярославскай музей директорыгар оччолорго Егор Семенович Шишигин үлэлиир Онно тиийэн аһаҕас кэпсэтиини ыытан турардаахтар. Онтон бары өттүттэн холобура олохтоох да дьаһалта өттүттэн, Майа да олохтоохторун өттүттэн, Бэчэк да сыдьаанын өттүттэн ити куолакалаттан биһи хаалларар сылгы үлэлиэхтээх. Үлэлиилэрин бары бигэргэтэн тураллар. Бу Бэчэк хос-хос сиэнэ буоларбын мин бу сааһыран баран билбитим. Оттон аҕам эрэ дьоннорун иитиллибит быһыытынан билэр этим. Оттон бу кэнники ийэм аймахтарын билсэн маннык улуу хос-хос эһэлээхпитин саҥа билэн оттон киэн туттар буоллаҕым. Манна Майа оҥорбут оҕонньор диэн 1900 сылларга мээнэ киһи оҥорбот балайынньыта буолла дии. Ити үлүгэр таҥара дьиэтин туттарыыта ити үлүгэр Соловьевскай губернияҕа дуу, Ярославскай губернияҕа дуу куолака туттаран аҕалар. Ити барыта улахан төбөттөн, улахан үлэттэн барыта тахсан киһи барыта иннэ диэн сэрэйэр да буолбахтара. Ол аата кини бу күн сиригэр кэлэн баран дьону үтүө санааҕа тардан балаһыанньалаах сылдьар оҕонньор эбит. Байыам эрэ, тайыам эрэ диэн буолбакка, бииргэ төрөөбүт быраата даже миссионер диэн, мөссөөн диэн хос килиискэлээбиттэр, меценат буолаарыппыт. Кыаммат дьон оҕолоро, үөрэххэ тардыһар дьон оҕолоро бар хаччы биэрэ сырыппыт. Дьэ мин бэйэм эрдэ сиирэ-халты истэбин. Мин кэлэн кэпсэтиигэ наһаа үөрдүм. Общественниктар, общественнай өттө Майа нэһилиэнньэтэ ити ити тутууну алдьархай биһирээбит, алдьархай толкуйдааннар туохтууллар буоллаҕа дии. Бу хаамыы киһиэхэ үчүгэй оҥорор диэн духовнай өттүнэн. Мин буолла ол үлэһит киһи быһыытынан просто бырааппар эттэҕим чакытаатаан документациятын барытын сүүркөт оттон манна үлэттэн төһө кыалларын мин дьаһайыам диэтэҕим. Ол билигин киһи дьонтон тиийэн хаччатаха биһи маннык туох тутаары сылдьабыт диэтэххэ ким да итэҕэйбэт. Туору тутаары гыннык хачча таҕал диэтэ ким онно туохтуур. Онну биэрэ хачча доҕо. Ол иһин дьэ бу аймахтарбытыгар аймахтарбар иһин барыта эрэттээм давар туохтуоххайын толкуйдуоххайын түгэҕин основатын это түгэҕи акалаатын иһин барытын оҥорон бараммыт дьонтон хаччата көрдүөххэйин. Ол быдан туох буолар буоллаа диэн. Сөптөөх оҕус дьаһаныы. Оттон тугу да оҥорбокко миэхэ хаччатаҕын диэт ким эйиэ биэриэй? Биир ол биир эмэ киһи баар биэриэ итэҕэйэн. Билэтэ билигин проекпытын Отец Сергий диэн киһи бу улуустарга Саха сирин улуустарын тутуутун тойоно, инженер, ол эттэҕэ диэн. Киһи часовняҕыт туох буолуон наада диир, отопляемый, сылаас буолуон наада. Ону ол билигин ити барыйыахпытын дьэ мантан ыла бүгүн ити кэпсэтэн ол барыйыгын көрдөрөн маннаҕалар уонча ыла диэн буоллабыт да. Кыалларынан барытын оҕороххун, хайыаххын этэ дьахха түргэн Анаатахха түргэн бары оҥорук саҕанан ырыгыархан. Онтон хас сыллаахха былаанныгытый? Бу холобура бу былаанныыр үлэ төһө Оттон 4 сыл хаалбыт. Ити куолакалы хаалларар баҕаттан атын мин ити куолака хаалларар баҕаттан диэн эмиэ өһөбүлэнэбин гынан баран хос-хос эһэбит туга буолла үлэтин билигин бу дьэ төһө кини наадалаах дьоннору оҕолору иитэн таһаарбыта көстүөтэ буолла. Дикин оччолугар оччолорго оннук төбөлөөх оҕонньор дьоҥҥо үчүгэй барар оҕонньор билигин кини сыдьааннары төһө үчүгэйдэрин диэн көстүөхпүтүн наада. Дьэ бу мунньах тэриллибитэ наһаа үчүгэй. Бу буоллаҕына мээнэҕэ тэриллибэтэх буоллаҕа дии. Кыра-кыралаан саҕаланан-саҕаланан баран бу быйыл саас 19 сыллаахха саас туох буола сылдьыбыта подпись хомуйааһына буола сылдьыбыта. Ити эмиэ олус үчүгэй. Общественность кыттыбыта, олохтоохтор кыттыбыттара, уонна аймахтар диэн. Аймахтар биһиги куораттар баһаам подпиһи ыыппыппыт. Ити 80 сыллардаахха, 90 сыллардаахха ийэм тыыннааҕа наар эдэр буолар этэ. Бу Саха сирин кэрийэҕин аҕай, мин театрга киһи буоларым быһыытынан гастрол бөҕө сылдьабын. Дьэ ханна тиийбитэ буолла, суоруна маллаан ылбыт үһү. Диэн. Антон туран архивнай докуменнарга эдьиийим үлэлээбитэ. Попова Любовь Иннокентьевна Сургучева была. Онно алҕас летопись церковная летопись диэн улахан докумеҥҥа түбэспит этэ. Онно бу Майа церковын туһунан үчүгэй материаллары ксерокстаан бар дьону үөрэтэн киирэн баран онтон хаҕаламмыта ити үлэлэр 90 сыллардаахтан хаҕаламмыта. Онтон буолан мин Чөркөх музейыгар музей баҕаны кэлийбитим. Ханна эрэ тиийбит буолуохтаахпын. Ярославскай музей оччолортон Шишигин эмиэ үлэлиир этэ. Онно үлэлиир акт передачи диэн докумены булан ылбыппыт. Маннааҕы Зыков диэн киһи акт передачи приема диэн. Уонна Люция Григорьева. Люция диэн этэ да? Ол, ол кини туга постановлениета баар этэ. Куолакалы музейга биэриэххэ диэн. Онтон мин шишиҥҥа тахха сылдьыбытым. Шишиҥҥа балара дьэ аһаҕастык эттэххэ мэлдьэһэн кэбиспитэ. Олох биһиги батахпыт диир. Олох кыккыраччы аккаастаан кэбиспитэ. Мин племяннигым журналистиканы бүтэрбит буолла. Суруну маллааҕа тахха сылдьыбыт этэ. Эн кимҥиний манна? Онон тоҕо ыйыталастын? Туохха наадыйаҕыный? Киэр барматтан диэн почти оннук туохта мин аһаҕастык этэбин баах баахтар этэбин оннук кистээн кээспиттэрэ филиал буоларын быһыытынан ол докуменнар дьэ чөркөххө тиийбит э куолкал чөркөххө тиийбит эбит ити историятын последовательно этим музей баҕаны кэлген Музей дружбы Суоттуга онно элбэх да элбэх куолакаллар бааллар. Насыровскай таҥара дьиэтин историятын копиятын оҥорбуттара ол церковь баар. Онно көрдөөбүтүм, онто чөркөххө сылдьан урут көрөр этим. Онто дьэ быһыырыга чөркөххө кэлэн бараммын докуменнаргытын туоххутун реестргытын көрдөрүн, опискытын көрдөрүн диибин. Хуох да хуох дииллэр. Май Куолакалы Васильевскай таҕатын дьиэти туһунан туох даҕаны биһиэхэ хуох дииллэр. Сытаххан көрүөххүн баара булаххына кыһын этэ. Ону колокольняҕа ытын диэбиттэрэ. Аны колокольняҕа ыттыбытым. Шугалаахпын ньаапын кыһын буолла. Олох туманны күн этэ. Дьыбардаах баайы. Ону таххаммын эрэ көрбүтүм Оруобуна дьэ көстөн аҕай турар эбит. Түөрт куолакал баар. Түөрт улахан куолакал, хаамай улахана, хаамай кыргыбайа Чөркөх бөһүөлэгин диэки утары турар эбит этэ. Оттон аата уолу дьабыллаани. Город Ярославль, 1902 год, завод имени Оловяшникова. Ити кинигэҕэ да баар этэ. Уонна Биһи эһэбит бэчик аата Павлов Иннокентий Васильевич уонна туран туох в честь сыновей кини хобус соҕотох уоллаах буоллар тоҕус кыыстаах биир хобус соҕотох уоллаах ото мэссээн диэн мин ити туһунан уопсайынан ити историяны үөрэтэр үөрэтэн бараммын туох уруйбутум уол куолакал диэн пьеса суруйбутум, онтугам бастакы пьесам ол этэ, историческай. Дьэ куолакалбын булан ыллым, иһэ ол таххаммын да, урулла сылдьар. Хаһыытыы түстүм, буллоо диэтим. Чэ булбут буолаххана быатын сүөрэн бараҥы тыаһат диэтэ. Дьэ тыаһаттым. Оҕо хааспатана. Били зов предков диэн. Оҕо оҕо эрдэхпинэ баһаардай куолакалга турдаҕа дии. Ол тыаһа киһи олох хаалан хаалар эбит. Или родной звук, зов, зов предков диэн курдук. Онто киирэммин дьэ хурук хуруйдум. Уһун баайдык олорон эрмин музейга, музейга Чөркөх музейга олорон эрмин опровержение предыстории диэн хас да страницалаах буду хурук хуруйдум. Дьиннээх фактарынан. Онтон ата дьэ булулунна диэн кэлэн манна майаҕа кэпсээбитим. Онтон дьэ хамсааһын киирэн барбыта. Аймахтар истэригэр. Суоруна Моллооҥҥо олох махтаныахтаахпыт. Оччолорго наата суох кимиэхэ да наата суох буолбут кэмигэр баран эмиэ ол музейга киирэрэ өптөөх дьыала эбит диэн. Кини бэйэтэ оннук музейдары тэрийэр киһи буоллаҕа дии. Онон ити олус наадалаах дьыаланан дьарыктаммыт эбит. Онон киниэхэ биһиги махтаныахпытын эрэ наада. Оннук сохранение били музейга ытара, дьон-сэргэ көрөрө. Сегодня прошло очень хорошее совещание по, во-первых, по постройке здесь часовни, и на этой часовне должен быть находиться и фамильный колокол, колокол Васильевской церкви. Тем более, что и Васильевская церковь, и дом священника – это выявленные объекты культурного наследия, о них есть документы, приказы Департамента по охране памятника истории и культуры. И то, что вот сегодня общественность собралась с администрацией люди, от депутатов сельского совета, собрались здесь люди, да. Поэтому я думаю, что наконец-то мы получили импульс, импульс для того, чтобы колокол здесь уже достойно он был, находился именно не просто в музее, а именно как колокол, он должен звенеть, он должен быть на виду, он должен быть в каком-то на церковном объекте. Я думаю, мы этого достигнем, потому что и директор музея Ярославского Бугаев Николай Дмитриевич поддерживает эту идею. Да, если будет поставлен здесь, поставлена будет часовня, то колокол уже он будет здесь находиться. А так это же является музейным реквизитом, да, вот музей, из музея, он принадлежит музею Ярославского, он находится в реестре, и просто так он это, здесь в мае не может находиться. Потому что вот сейчас он временно находится здесь, в музее, но если мы это не сделаем, не будет у нас часов, то тогда и колокол здесь не будет. А колокол все-таки это символ образования села Майя, символ просвещения. Именно при церкви была церковная школа. Именно первое образование вот, получили здесь, вот на этой территории. Можно сказать, это центр не только духовности, да, но и центр просвещения. Сегодня в селе Майя уже 4 школы. А когда-то была маленькая-маленькая школа, обучались в школе священника. Поэтому я думаю, что и все выпускники школ, и первоклассники должны будут потом приходить к этому месту и отдавать свою дань. Тем более вот дом священника сохранился. Дом священника, где проходили первые обучения, да, вот, детей села Майя. Тогда села-то не было еще. Вот. Поэтому вот с этих позиций, думаю, у нас все получится. Колокол үйэлэр тухары угурдук бэйэтин тыаһынан дьон санаатын түмэ туттун. Уруй буоллун, айхал буоллун!